Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai sehari tu, hari 3, 21 hari bulan 6, begulai enggau aku Vanessa Mering. Pemansang orang dagang kelebih agi ba Sarawak endang semampai deka ditulung Majlis Amanah Rakyat Mara. Pengarah Mara, A. Razu Abdul Razak madah ke juluk sida endang deka nyaup pemansang orang dagang ba senentang ungkus enggau palan endur bedagang. Dikena nentuka semua orang dagang ti dibaruh Mara di Sarawak ulih nemu Mara endang bisi ba Sarawak ulih nyaup sida. Ia mega madah kelimpah ti bisi nyediaka palan Mara ti bisi baka ke diatu nyengkaum mega bansal, kilang, bazar Mara enggau ke bukai. Kalai Mara mega bisi meri tulung orang dagang ba senentang duit puku ungkup ke sida ke endang patut nerima tulung. Mayuh benggah skim ti bisi disediaka enda ngira dagang nya, kontrak tauka bansal pemakai, tang sigi endang bisi diungkupka ngagai orang dagang ti ngembuan peminta ke udah diletak. Ia madah ke bisi mega geran ti tau diberi ngagai orang dagang baka skim program pembangunan usahawan teknikal PUTEK ke alai enjin teknikal deka diberi geran nyentuk 60% lalu orang dagang ti mayar pulai baru semina dipinta mayar 1% aja sebulan ba pengelama timpuh 60 bulan. Nambah ke nya, sida ia mega bisi nyediaka tulung meri latih nyadi orang dagang ti beguna ke soft skill enggau hard skill kelebih agi orang dagang ba menua Sarawak tempu. Ia mansut ke penerang tu udah bekau nyuak ke sertifikat pengiktirafan BES ba Bazar Mara Serikai. Bisi 12 iku orang ti nyiwa Bazar Mara Serikai udah nerima sertifikat BES ke tanda sida endang seruran ngetan ke pemanah barang pemakai ti dijual. Upis Gerempung Produktiviti Malaysia MPC udah setuju ngatur enggau manah agi cara minta tanah ngena inisiatif projek ngena garis lalau ti berkaul enggau pemendar nguna tanah di Sarawak. Inisiatif tu diatur begulai enggau Direktor Jeneral Tanah enggau Asil Dalam Tanah Perintah Besai JKPTG. Direktor MPC Sarawak Dr. Mazlina Shafi'i madah ke atur tu dikena netap ke siti report ti nyadi ke garis lalau lebuh ke dikena ngadu ke peminta nguna tanah ba genap bengkah menua. Ia ngarap ke inisiatif tu tau meri penguntung ngagai pemerintah Sarawak kelebih agi dikena ngemuntang ke agi pengawak dagang nyadi tu mega tau matak mayuh agi orang ari menua bukai datai meranak ke pukul lalu ngangkat ke pemansang ekonomi ngagai menua tu. Yang masuk ke jaku tu lebuh ba makmal projek garis lalau atur peminta nguna tanah ti dikemendar ke di Malaysia, peringkat Sarawak ti diatur di Kuching. Sebenar tu endang nadai bisi dokumen ke udah digaga dikena ngaga garis lalau nyadi ke endur ngumpul penerang berkaul enggau atur minta tanah. Tanah ti udah bulih pemendar endang ke pemun sebedau orang ti meranak ke pokok ulih ngemansang ke pengawak dagang ba siti endur tau ke sebuah menua. Inisiatif tu mega bisi diatur ba Semenanjung, Sabah, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur enggau Labuan. Upis Menteri Pengerai KKM deka mansik langgur dikena nyaga insap enggau insap elektronik ti dipejalaika serta ngena polisi rebak ngetu insap GEG. Sapit Menteri KKM Lukanisman Awang Sauni madah ke sida ia endang udah berati ke semua langgur tau ke sadang penemu ari semua orang sebedau ti mantai ke rang undang-undang nyaga hasil insap ke pemanah pengerai mensia mayuh 2023 ke deka berengkah dalam tahun 2027. Ia madah ke bisi langgur minta GEG berengkah enggau insap dulu lalu bisi mega orang minta diatur serta enggau vape. Ia madah ke KKM deka nentuka semua panah penemu ari bala kaban parlimen dulu, lalu sekeda ari perkara ti diperati ianya kompaun ke kelalu mimit RM500 aja. Enti dibanding ke enggau langgur asal ianya RM5,000, lalu diatu naka RM1,000 aja. Ia mansut ke penerang tu lebuh ti nyaut tanya ba awam parlimen sehari tu tadi. Jalai Raya Pan Borneo hari Sematan ngagai Moyan bak sepemanjai 95 kilometer diatu udah 98% tembuk gagak. Penerang media hari Kaban Kunsil Negeri Sitak Tanjung Datu Azizul Anwar Pehin Sri Adenan madah ke tajak penjalai raya besai tu nyau dekat tembuk tang mensia mayuh anang dak berjimat ndak kira orang ke empu menua tau ke orang ari luar kelebih agi bak maya ti nikal baru laban mayuh bendar orang ti kena penusah berbadi bak jalai tu nang sidak ke suah encuri nengah jalai muntang. Ia mensut ke jakut tu lebuh pengerami muka jematan Batang Kayan Baru WPC 02 Jalai Raya Besai Pan Borneo di Lundu. Lundu sehari kemari. Renggat keterubah LPB di Sarawak iya nya pakej Telok Melano ke Sematan udah tembu bulan 1 taun 2019 ke lalu udah meri pemansang ekonomi ba menua ke dipansa jalai nya kelebih agi ba Telok Melano enggau Sematan ti semampai nerima mayuh temuai ari menua bukai. Dapur Sarawak endang siti ari program Minggu Pemansang Dagang Mikro Mit enggau Jelan Pemesai PMKS ba bagi zon tauka peringkat Sarawak 2023 ke diatur berengkah 21 nyentuk ngagai 25 hari bulan 6 2023 ba Koko Cabana di Miri. Pengerami bejadi program tu dipenyadi Sapit Menteri Pengawak Dagang Antarabangsa enggau Meranak ke Pukuk Sarawak, Datuk Malcolm Musin Lamoh diatur di Miri sehari tu tadi. Minggu PMKS diatur begulai enggau SME Corp Malaysia, begulai enggau Opis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranak ke Pukuk Sarawak, Mintrade. Program Dapur Sarawak ti diatur Mintrade tu endang program gempung begulai Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, MySED, Opis Induk enggau Ruang Bilik Sarawak, JWKS, Opis Agriculture Sarawak, DOA, Opis Gerempung Pemansang Ekonomi Sarawak, SEDC, enggau Kaunsil Pemansang Orang Dagang Bagi Menua Miri, MPUB. Pengerami bejual Dapur Sarawak tu diatur sepemanjai Minggu PMKS berengkah hari pukul 8 pagi nyentuk ngagai pukul 10 malam dipasuk 30 ikut orang dagang kenyual mayuh bengkah barang pemakai bakal laksa Sarawak, mi kolok, kelupis, kuih asal, buah enggau mayuh bengkah bansa utai Europe. Polis Kota Semerahan udah nemu bagi 4 ikut suspek ti dipelabak ke menyatik tau ke kes ngulun nembiak sekolah ba Kota Semerahan. Kepala Pemesai Polis Pelilih Kota Semerahan, DSP Brody Brangka, madah ke sidak suspek tu endang nembiak lelaki sekolah ti udah dibaik lalu ditasat ngagai induk upis Polis Pelilih Menua Kota Semerahan. Polis ti mujur mutar ke kes tu endang berindik ari report ke diterima ari nembiak ke dipenyatiknya, ianya siku nembiak pom 1 ke endang sama sekolah enggau bala suspeknya. Nembiak tu diinsah sidak ba belakang kedai Taman Desa Permai kena 19 hari bulan 6 tu tadi ke bisi disadung sebelah media rama. Ba penerang media, DSP Brody madah ke kes tu dipansik ngena Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Ianya enggau sengaja ngemedias ke orang lalu nyemantik ditemu salah tau kena hukum jail setahun tau ke kena mayar hukum nyentuk ngagai RM2,000 tau ke kena tinggang dua bengkah hukumnya. Rumah sekolah kendur sidak belajar mega udah nemu pasal kes tu. Siku driver udah berbadi tekalanya lalu siku seminat telih mimit aja bak penusah aksiden van belantak ngau lori pickup bak simpang ke Lawah Lundu tengah hari tadi. UPS Bomba Sarawak madah ke niang tu ianya Azirul Syamsul Tahir ke driba mai lori pickupnya udah parai tekalanya lebuh maya ke belantak. Lalu ia ke driba van ianya Chin Kayu seminat telih mimit aja terus dianjung ke hospital ngambil ke ulih diperubat. Raban bomba bisik nerima kangau telefon pasal penusah tu urung pukul 12.10 tengah hari serta lebuh datai ba nur penusahnya nyadi. Sidak terpedak ke driba lorinya kena kepit ba dalam lori tang ia ke driba van ulih maksud ke diri seberau bomba datai. Tujuh ikut bala raban bomba ari balai bomba Lundu bisik datai ngesah penusah tu. Ukai seminak didinga durah-durah berjakuk ba radio aja, kalai pengeluar program ba Sarawak FM mega bisi datai merik tulung agai orang ti ndak bidik lansiak ba sebelah menua Kuching. Siku ari orang ti digusung sidak ngena program tanggung pengawak sosial korporat CSR RTM ianya Zulfitri Suhaili ba Bandar Baru Semariang ti udah berputung kaki kiba tahun dulu tu tadi. Kaki Zulfitri diputung ketegal penyakit kemik manis ngujung ke nadai daya agi masuk ba mayuh bengkah lumba ngena motosikal. Masuk ward malamnya lalu terus masuk OT room. Bila masuk OT room, doktor madah siapa potong sikit jari aja, paksa potong dua gigi jari, paksa potong dua gigi jari lah. Selepas saya dekat potong dua gigi jari, 2 minggu lepas ya pergi dressing. Bila pergi dressing, tanya doktor apa hal bisa. Bila doktor dangga ada nanah terus. Polah agi. Iya mega bisi anak ke timpang pendiau endang madahka diri nerima penguji ke bansa tu dalam pengidup iya lalu endang deka mulaika diri regas baru ngereja pengawa nyema udah bisi ngena kaki pelesu jemah ila. Zulfitri tu siku ari tiga iku orang di Kuching ti nerima tulung ari program Kamek Sayang Sarawak FM. Pengeluar program iya nya Uji Murni madahka sida iya ukai semina nulung orang ti enda bidik lansik aja tang mega orang ti bisi kena tinggang penusah. Kita tidak memilih begitu. Kita melihat bagaimana apa ni mereka nak meneruskan kehidupan selepas sebelum ini mereka mungkin ialah aktif dalam apa juga aktiviti terutama sekali bersama dengan Sarawak FM dan kemudian apabila ditimpa musibah. Kelimpah ari Zulfitri, RTM mega bisi meri tulung ngagai Napisah Bujang ba Tabuan Dani ke kena penyakit tungkul sengayuh enggau dua iku diri menyadi ke udah tuai iya nya Sharifah Jaliha Wan Tahir enggau Sharifah Fatimah Wan Tahir ba Telaga Air. Sida tu bisi nerima tulung barang perengka dapur dikena ngintu Aidiladha minggu baru tu ila. Program Sapek Kem 2023 ke diatur Yayasan Perpaduan Sarawak ngena rambai genteran leka jaku penyerakup nadai belebas udah berengkah diatur kenyau 19 hari bulan 6 tu tadi ba pengelama 4 hari ba Bandaraya Kuching. Pemesai Komunikasyen Yayasan Penyerakup Sarawak Ringkai Jewel madahka program tu dikena meri peluang ngagai bala raban nembiak deka nemu enggau silik agi pasal sapek sebengkah perengka tabuh tradisional kendang tebilang bendar di Sarawak. 15 iku nembiak ari mayuh bengkah pupur bangsa ari Sarawak, Semenanjung, Malaysia enggau Sabah bisi masuk program tu. Sida tu ianya nembiak ari araban bangsa Cina, Melayu, India, orang asli, orang Ulu, Kadazan enggau Rungus. Sidaknya juga akan dilantik sebagai YPS Sapek Ambassador. Sebab sidaknya adalah yang the first batch untuk program tu lah. Ya, of course memang akan ada plan, continuation plan from that lah, from the first 15 YPS Sapek Ambassador. So maybe next year 2-3 tahun, then they will combine yang semua YPS Ambassador, Sapek Ambassador ya, dan kita akan buatlah plan yang lebih besar lagi lah untuk sidaknya. Ya berjakuk munyi tu bak Sapek Workshop bergulai ngau penebah Sapek profesional yang Matthew Ngau Jau bak homestay lan itu yang Jalai Batu Kawah di Kuching. Berbak ngaunya, Matthew Ngau ke digelar Master Sapek, madah ke diri rindu benar ati bak berpangkun ati bala nembiak rebak baru ti bisi datai ngagai workshopnya ke nang dekat nerus ke semain Sapek nyentuk ke jemah ila. Saya memang rasa bangga dengan program ini. Kita haraplah orang buat banyak program beginilah supaya ramai muda-mudi generasi sekarang ni ya datang berpeluang buat sapek, cara membuat sapek tradisional dan yang moden. Program Sapek Camp 2023 ke Keterbahaya diatur Yayasan Perpaduan Sarawak endang diungkup ke ngagai bala nembiak ke berumur 18 tahun ngagai 30 tahun. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke lemai tu. Tentukan penerang ngau berita ti amat semina buat portal berita.rtm.gov.my. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.